uroe akhirat han meugeusé meusaboh langkah pun keucuali geutanyong peuet macam. Nyan meunyoe gohlom geutanyong peuet macam, inan teuglong geutanyoe lam blang padang mahsyar. Peue teuma geutanyong, "An umrihi fima afnah." Umu nyang ka neubi lé Tuhan, ho tapeuhabéh. Droeneuh malam nyoe na nyang ka umu 60, na nyang ka umu 70, na nyang ka umu 100. Ho tapeuhabéh umu nyan? Bak taat kah atau pada maksiat kah? Bak nyang geuyue lé Allah atau bak nyang geularang lé Allah? Bak ibadat ataupun kon? Neutanyong mi meutuwah lé Allah Taala, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, afala ya'qilun?" Ureuëng nyang ka kamoe bi umu panyang, kheun Allah, "Nunakkishu fil khalq," kamoe bolak-balik keujadian. Nan teuoh mi geubolak-balik keujadian, Abu meutuwah. Watée ubeuet, tanyoe geupeulahé lé mak, hana tateupeue sapeue. Peundeungaran hana göt deuh, mata hana göt trang, tajak han jeuet, sapeue han jeuet, teuéh teuleuntang. Rayeuk bacut-bacut, tanyoe ka jeuet tameutungkat, tajak ngon tuot. Rayeuk bacut teuk, itanyoe ka jeuet tajak bacut-bacut. Rayeuk lom, ka jeuet tajak, rayeuk lom, ka jeuet taplueng. Watée ubeuet hana tateupeue sapeue, watée rayeuk dumpeue ka tateupeue. Neubolak-balik lé Allah Taala. Singoh watée ka tuha, woe lom lagée sot, "Nunakkishu fil khalq." Kami bolak-balik keujadian seperti semula. Watée ubeuet jak peuet aki, watée tuha jak peuet aki. Nyoe mi kon ngon tungkat jak mi tuha. Watée ubeuet tanyoe hana göt deuh tadeungoe, watée tuha hana göt deuh tadeungoe. Watée ubeuet hana göt deuh takalon, watée tuha hana göt deuh takalon. Watée ubeuet óh lheueh tatoh ék culok jaroe lam pampers, buliet-buliet lagée boh meucot am. Watée tuha óh lheueh tatoh ék buliet-buliet lagée boh meucot, lagée boh rhom-rhom pajoh keudroe, hana teupeue sapeue lé. Neubolak-balik keujadian lé Allah Taala. "Afala ya'qilun?" Apakah mereka itu tidak memikirkan, tidak menggunakan pikiran terhadap nikmat-Ku, kata Allah. Mi meutuwah, umu nyoe hana gratis. Tanyoe uroe nyoe pakon hana yo keu Tuhan, karena hana taturi Tuhan. Lôn hana lôn peugah keu droeneuh, hana lôn peugah keu lôn, keu soe cit, keu geutanyoe mandum. Nyang muda simak. Hana ureuëng nyang tumpang donya, aduen meutuwah. Hana peue lawan Allah Taala. Hebat that inoe donya. Fir'aun hai, abéh hebat Fir'aun. Deb na hebat Fir'aun, deb na kha Fir'aun. Droe Tuhan neupeugah, "Hari ini di mana Fir'aun?" Fir'aun uroe nyoe ka jeuet keu mumi. Lam idéh Mesir ipeuduek. Bak teumpat kubah jeunazah manyét Fir'aun alaihi laknatullah. Fir'aun droe peugah Tuhan. Watée geupeukaram lé Allah Taala lam Laôt Mirah, peue teuma kheun lé Fir'aun, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Uroe nyoe lôn meuiman ngon Tuhan Nabi Musa, ngon Tuhan Nabi Harun. Peue teuma neukheun lé Allah Taala, "Jibril, lôn han lôn teurimong lé iman Fir'aun. Cok tanoh nyang na bak punggong Laôt Mirah, sumpai lam babah Fir'aun." Geucok tanoh lé malaikat Jibril lam punggong Laôt Mirah, geuculok lam babah Fir'aun. Di mana Fir'aun hari ini? Fir'aun sudah jadi mayat. Kha that Fir'aun maté. Tatim kubur. Maka uroe akhirat, Abu meutuwah, han glah bak blang padang mahsyar, sehingga geutanyong umu ho ka tamé. Saboh. Nyang keudua, "Wa an syababihi fima ablah." Masa muda ho tapeuhabéh. Nyang muda-muda, geutanyong nyan umu watée muda ho taba. Bak beutôi atawa bak salah, pat tapeuduek umu nyan. Na taat keu Allah Taala ataupun hana taat. Bék neujak kheun lé droeneuh nyoe watée muda tapeuleueh laju layang. Seumasa na angén, singoh watée tuha tataubat. Nyawöng kon bak geutanyoe mi meutuwah. Nyawöng bak soe cit? Bak Allah Taala. Hana tatujan, hana geu-WA tanyoe lé Malik Maut. Hana geu-WA nyoe kah uroe Rabu geutarek nyawöng, hana geupeugah. Na saboh ceurita di dalam kitab At-Tibrul Masbuk fi Nasihatil Muluk, karangan Imam Al-Ghazali, halaman 37, meutuléh saboh ceurita inan. Na sidroe raja, kha that-that, hebat, sombong. Bak saboh uroe raja nyan ikheun bak pengawal, "Hai pengawal lôn, peusiap guda, Nyang lagak lôn keuneuk jak wét-wét. Jaga lôn deungon peunjagaan nyang keutat. Peusiap pakaian, peusiap peurhiasan. Raja nyan ipakèk bajèe nyang cukôp lagak mi meutuwah, iék guda nyang cukôp lagak, ipakèk kalông mutiara, iék ateueh guda, iba plueng guda ngon gèt teuga. Teungoh teuga-teuga diplueng guda, dari jiôh na sidroe ureueng bajèe compang-camping, geudong. Geudong dari jiôh, watèe trok bak binéh ureueng nyan dirhem guda lé raja. Watèe dirhem guda, geubeudôh ureueng tuha nyang bajèe gobnyan compang-camping, geumat bak taloe idông guda. Di saat geumat bak taloe idông guda, ikheun lé raja nyan, "Hai ureueng tuha, hana kateupeue soe po taloe idông guda nyang ka kamat lé kah? Lôn nyoe sidroe raja, peuleueh taloe idông guda lôn." Geujaweueb lé ureueng tuha nyan, "Putra, lôn na peureulèe ngon droe." Ijaweueb lé raja, "Meunyoe peureulèe ngon lôn, kapreh siat lôn kutreun dari guda." Geujaweueb lé ureueng tuha nyan, "Lôn hana peureulèe preh droe keuh treun dari guda, kareuna kon watèe katreun peureulèe ngon droe keuh, di saat droe keuh ateueh guda." Ijaweueb lé raja nyang na ateueh guda, "Meunyoe peureulèe, uzkur hajatak, ci kapeugah peue teuma peureulèe droe keuh ngon lôn." Geujaweueb lé ureueng tuha nyang bajèe compang-camping nyan, "Han jeuet lôn peugah, kareuna nyoe rahasia, keunoe kaba peulinyueng mangat kusa." Maka bak watèe nyan, raja nyan dipeudeungoe geulinyueng bak ureueng tuha nyan, peue teuma geukheun lé ureueng nyang tuha nyan, nyang bajèe compang-camping, "Ana malakul maut. Lôn nyoe adalah Malek Maut." Malek Maut, malaikat jeuet geupeurupa mi, jeuet geupeurupa keu beurangkapeue nyang hana geupeurupa keu bui ngon keu asèe. Geupeugah bak raja nyoe, geusaih bak pinyueng, "Ana malakul maut. Lôn nyoe Malek Maut, tujuan lôn, lôn jak keunoe adalah untuk lôn jak tarek nyawöng droe." Peue teuma ijaweueb lé raja nyang sombong nyan, "Wahai Malek Maut, neubi tempo keu lôn untuk lôn woe rumoh. Lôn peugah bak peurumoh lôn, lôn peugah bak aneuk lôn, bèk lé neutarek nyawöng lôn." Peue teuma geukheun lé Malek Maut, "Hana tempo keu droe keuh. Droe keuh, tugaih lôn neuyue lé Allah, ateueh guda nyoe geuyue tarek nyawöng droe keuh." Geumat geurinta, krup, krok u takue, pèe rhot raja u yup, maté. Nyawöng kon bak jaroe geutanyoe. Neubeudôh dari inan Malek Maut nyang geupeurupa droe keu ureueng tuha geujak bak sidroe ureueng saleh. Trok bak ureueng saleh geuthok-thok pintoe. Bunoe kon ureueng brok lôn peugah. Geujak bak ureueng saleh geuthok-thok pintoe. Watèe geuthok-thok pintoe geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geujaweueb lé ureueng saleh nyan nyang teungoh geuibadat di dalam, "Waalaikumsalam." Geubeudôh Malek Maut nyang geupeurupa droe keu ureueng bajèe compang-camping geutamong u dalam. Geutanyong lé ureueng saleh nyoe bak Malek Maut, "Soe droeneuh?" Geujaweueb lé Malek Maut, "Lôn na peureulèe ngon droe keuh." Geujaweueb lé ureueng saleh, "Meunyoe peureulèe ngon lôn bak geulinyueng lôn inoe neusaih." Nyan, meunyoe raja meunoe kon watèe geulakèe saih hai bi. Teutapi ureueng saleh nyoe, "Hai ureueng tuha, meunyoe peureulèe ngon lôn bak peulinyueng lôn neusaih." Malek Maut bak watèe nyan hana geuteupeue lé ureueng saleh nyoe bahwa nyan Malek Maut. Geusaih bak peulinyueng. "Ana malakul maut. Lôn nyoe Malek Maut." Peue teuma geujaweueb lé ureueng saleh nyan, "Alhamdulillah, marhaban, marhaban, marhaban. Selamat datang, selamat datang, selamat datang. Bèrèh that kôb trép ka kupreh droe, ho neujak beurokon." Yé, preh Malek Maut buet. Kôb trép ka kupreh droeneuh, ho neutajo beurokon, ho neujak beurokon. Peue teuma tujuan droeneuh neujak keunoe, neujak tarek nyawöng lôn kon? Nyan langsong geutanyoe. Geujaweueb lé Malek Maut, "Nyoe, lôn kujak tarek nyawöng gata. Sigohlom lôn tarek nyawöng, peue na peureulèe gata keureujakan, peue na peureulèe buet lam donya tunaikan." Geujaweueb lé ureueng saleh nyan, "Peue teuma, lôn hana peureulèe sapeue. Cukôp trép ka hawa lôn keu meuninggai, hawa lôn neuk meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Ka siap." Teutapi geukheun lé ureueng nyang saleh nyan, "Lôn na peureulèe ngon droeneuh bacut sagai. Sigohlom neutarek nyawöng lôn, neubi idin keu lôn untuk lôn jak tueng ie seumayang. Neupeuidin keu lôn untuk lôn seumayang. Di saat lôn lam posisi sujud, maka neutareklah nyawöng lôn." Geubeudôh ureueng saleh nyan, geujak tueng ie seumayang, keumudian geuseumayang, teungoh geusujud, geutarek nyawöng lé malaikat maut, meuninggai gobnyan rôh lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Mi meutuwah, nyawöng nyoe kon bak jaroe geutanyoe. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Nyang meunyawöng mandum akan maté, nyang meunyawöng mandum akan punah, hana nyang tumpang donya meusidroe. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faza." Ureuëng nyang ureuëng nyan leupah daripada neuraka, geupeutamong syeuruga lé Allah Taala, ureuëng nyan mendapat kemenangan. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Mata benda dunia adalah tipu daya. Rumoh rayeuk tipu daya, harta berlimpah tipu daya, inong tari tipu daya, aneuëk le tipu daya, mandum geutanyoe akan neupeurtanggungjawabkan lé Allah Taala uroe akhirat. Nyang keudua neutanyong umu watée muda ho taba. Nyang keulhée akan neutanyong lé Allah, "Wa an malihi min ainaktasabah wa fima anfaqah." Harta nyang neubi lé Tuhan, pat tacok, ho tamé. Droeneuh na harta, nyan akan neutanyong lé Allah Taala, pat neucok harta nyan, ho neumé harta nyan, ata haleue ataupun kon ata haleue, ata hareuem ataupun kon ata hareuem, neutanyong lé Allah Taala uroe akhirat. Seumaken le harta, seumaken le peurtanyaan. Maka lôn tanyong bak ureuëng droeneuh, soe galak droeneuh kaya ngon gasien? Ci neujaweueb. Ma galak kaya, ka galak gasien. Soe galak kaya ngon gasien? Galak kaya. Soe galak lakoe kaya ngon lakoe gasien? Galak lakoe kaya. Hai, soe galak awai tamong syeuruga ngon teulat tamong syeuruga? Ci jaweueb laju. Galak awai tamong syeuruga. Meunyoe galak awai tamong syeuruga, maka bék galak kaya. Oh, ka meunan ko? Hai, awai ureuëng gasien tamong syeuruga 500 thon keutimbang ureuëng kaya tamong syeuruga. Nyang lôn neuk peugah kon bék kaya, putra cit, itanyoe beusiab gasien. Meunyoe gasien ka siab, kaya ka siab keudroe. Meunyoe kaya aneuk, aneuk eungkong siab, teuntèe bak aneuk eungkong nyang saré. Wahai aneuk eungkong, na siab kaya? Siab. Hai aneuk kaméng, na siab gasien? Han. Nabi, "Ittala'tu fil jannah, fara'aitu aktsara ahliha al-fuqara." Lôn kalon lam syeuruga, paleng le peunghuni syeuruga ureuëng gasien. Nan tukon ureuëng gasien le tamong syeuruga. Ureuëng gasien hana le that peue tanyong. Peue tanyong man si gasien. Bajée ata pané? Ata seudeukah gob. Jilbab. Ata jilbab monja gob bibi keuloe. Silop. Ya Allah, silop cit siblah sapeue nyang siblah ata si jejok, siblah ata si jejok. Han geutanyong, dan geuteupeue pih malaikat watée geutanyong bahwa silop siblah sapeue nyang hana imukat bak keudè. Han geutanyong, siblah kunéng, siblah mirah, kon siblah wie, siblah uneun, siblah kunéng, siblah mirah. Meugeutanyong han, lewat tamong syeuruga. Ban meurumpok ngon ureuëng kaya. Ata pané, moto nyan ata pané, moto nyan ata pané, péng pané, péng pané. Nyan inong nyan soe inong ka rupa, inong soe. Awai inong sijih, nyan ka jeuet keu inong ka, pajan ka cok ka. Silop, silop mohai nyan pané péng ka bloe. Geupareksa lé Allah. Uroe nyoe jeuet niat peue? Ngon cungke igoe, ngon cungke igoe geutanyong, kana ngon cungke igoe nyan, ngon cungke igoe nyan pané péng. Tanyong ureuëng gasien cit hana meucéh ngon cungke igoe, ngon piampoh lidi sampoe nyan ka jeuet ngon cungke igoe nyan. Lheueh pajoh eungkôt masén, hip-hip dua goe. Teubiet aju, wiet ujong piampoh, pinah nyang meucit ék manok, cungke ju igoe, cungke ju. Pané gét tanyong man, uroe akhirat paleng-paleng keuruhung igoe inoe donya. Hana geuteumanyong. Kaya that trok bak kateun ngon cungke piôh nyan geutanyong. Ata pané nyang kacok. Tanyoe ureuëng gasien drop manok, krueng drop manok. Leuet bulée, paleng geutanyong keu peue ka drop manok sagai. Leuet bulée jurut nyang keu nyan peurasa. Grot, grot, grot. Mangat le ngon bulée manok cungke. Mangat le le. Ya. Uroe akhirat mi meutuwah akan geutanyong harta nyan pat tacok, maka bék laloe ngon mita harta. Kon kupeugah hanjeuet mita harta, bék laloe. Saidina Utsman neupeugah lam kitab Al-Bidayah wan Nihayah, "Innama a'takumullahu dunya litatlubu bihal akhirah." Allah Ta'ala geujok donya keu gata ngon donya nyan tamita akhirat. "Walam yu'tikumuha litarkunu ilaiha." Kon neujok donya untuk meuseunang-seunang lam donya. "Wad dunya tafna wal akhiratu tabqa." Donya nyoe akan hilang, akhirat nyoe akan kekal. Maka udeb lam donya, Bu, udeb lam donya beujeuet keu ureuëng nyang harkat keu akhirat gob. Nan teuh hareukat keu akhirat gob. I donya beujeuet keu ureuëng nyang hareukat keu akhirat droe, bék jeuet keu ureuëng nyang hareukat keu akhirat gob. Sabab ureuëng na padub boh macam. Na gobnyan geuhareukat keu donya gob, nan teuh geuhareukat keu donya gob. Watée udeb geumita péng cula calo, geutumpok bak surah keunong jakeuet, jakeuet han geuboh, geumeuseudeukah han geutem, geutumpok-tumpok hareuta. Watée maté, icok hareuta ibagi lé waréh, icok hareuta nyan lé waréh, ibloe muto, ijok bak-bak teumpat maksiet, jimeujudi, nyan hareukat keu akhirat gob, keu donya gob. Bék jeuet geutanyoe keu ureuëng nyang hareukat keu akhirat gob tok. Kiban hareukat keu akhirat gob? Beudôh tanyoe mita hareuta, keumudian tumpok kriet putôh ulée gitiek lagée ék linot lam bak mé. Entoh ék linot lam bak mé, lheueh leukiet ék linot kreueh bak mé, nyoe talakée seudeukah bak nyan geutem gitiek-gitiek ngon geuyue leuet ulée gitiek mantong teukucai. Han geutem bi keu ureuëng, nyan ban kriet. Maté gobnyan, icok hareuta nyoe lé gob, jimeuseudeukah keu droe. Iwakaf ateueh nan droe, nyan hareukat keu akhirat gob. Tanyoe beujeuet keu ureuëng nyang hareukat keu donya droe dan keu akhirat droe. Na hareuta, infak nyan keu akhirat droe. Pakai bék kriet geutanyoe. Mi meutuwah, abu nyang dirahmati Allah, hareuta nyan geutanyong. Donya nyoe geujok ngon donya untuk mita akhirat, kon donya tameuseunang-seunang lam donya. Dak hék that tamita, meunyoe kon jatah tanyoe, teutab kon jatah tanyoe. Maka beuna beuet mandum, bék lalée ngon lét donya, sehingga tinggai akhirat. Nyang keupeuet, geutanyong lé Allah Taala singoh uroe akhirat, "Wa an ilmihi fima amila fi." Ileumé na tameuamai peue hana, nyan ka rôh geuteungku, teungku-teungku geutanyong. Droe keuh peue peugah-peugah keu gob tok peue na peue keudroe. Geutanyong lé Allah Taala bak ureuëng-ureuëng meuileumé, hana meucai teungku. Ateueh nama ka meuileumé, droeneuh ka neujak beuet ka neuteupeue, nyan na neupeubuet ataupun hana, bak teungku brat lom geutanyong. Kareuna singoh ureuëng-ureuëng dakwah nyang peugah-peugah keu gob hana peubuet keudroe, nyan lam nuraka geuhue keudeh lé Allah Taala. Lam nuraka geuhue. Yulqan nasu ala jahannam. Geutiek manusia lam nuraka jahannam. Fatandaliqu aqtabu batni. Ubena asoe pruet iteubiet mandum. Lambung, pankreas, paru-paru mandum iteubiet. Fayaduru ahlun nar kama yadurul himaru birraha. Ubena ahli naraka dikeulileng teungku nyan, dikeulileng ureuëng malem nyan, lagée lumo keulileng teumpat peunggilingan, dikeulileng. Itanyong lé ureuëng-ureuëng lam naraka, "Inoe agoe teungku?" Itanyong bak teungku uroe akhirat. Padahai droeneuh kon neuyue bak kamoe untuk kebaikan watée donya. Geujaweueb lé teungku bak watée nyan, "Ya hana mamai putra. Amuru bil ma'ruf, lôn memang nyoe kupeugah bak droe keu nyang gét-gét, walam atihi, teutapi droe keu lôn hana kupeubuet. Wa anha 'anil munkar, lôn kutham gob bék peubuet brok, wa atihi, droe kupeubuet buet brok." Geutanyong bak ureuëng meuileumé uroe akhirat. Nyan pike droeneuh nyoe mangat that dakwah nyoe. Treun jeuet seukah pike nyoe, uroe akhirat nyoe. Geutanyong bak lôn, "Gam." Lagée akheun teungku meuseujih, lagée akheun Tuhan lagée nyan. "Gam, na kajak dakwah u grong-grong gogo? Na kapeugah bak awaknyan? Na kapeubuet droe keuh? Hana, lôn." Geutanyong lé Allah Taala singoh uroe akhirat. Han meumada ngon ileumé tok, dia peugah-peugah, "Ulôn meuseudeukah, ulôn meuseudeukah." Mai droeneuh hana meuseudeukah. Hai, meunyoe meuseudeukah lôn, soe teurimong seudeukah? Hase ya peugah lagée nyan. Nyoe lakée meu'ah nyoe teupai. Nyan pike droeneuh seumayang duha, bulan buleuen nyoe, bulan buleuen nyan, hase, hase bak-bak tok. Tanyong lé Tuhan uroe akhirat. "Manizdada ilman walam yazdad huda lam yazdad minallahi illa bu'dan." Soe nyang meutamah ileumé, teutapi hana meutamah peutunyok, maka ureuëng nyan akan makin jiôh ngon Allah Taala. Gobnyan ileumé meutamah laju biak beuet na, teutapi makin jiôh ngon peutunyok, ureuëng nyan makin jiôh ngon Tuhan. "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati munafiqun alimul lisan." Nyang paleng yo lôn singoh bak umat lôn, kheun Nabi, ureuëng-ureuëng munafék jih malem babah. Nan teungoh malem babah, carông bak peugah, teutapi hana item peubuet. Lam hadis nyang laén, "Ana min ghairi dajjal akhwafu alaikum minad dajjal." Na saboh keulompok manusia nyang leubeh yo lôn keu ureuëng nyan keutimbang tajeue." Geutanyong lé sahabat bak watée nyan, "Soe ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Al-a'immatul mudhillun, ulama-ulama yang menyesatkan umat." Ureuëng-ureuëng yang berilmu, mereka tidak beramal dengan ilmunya, hanya mengobrolkan ilmunya. Tanyong mandum lé Allah Taala u akhirat. Ék tatanggong jaweueb atawa han ék tatanggong jaweueb, ék tapeuglah ngon Tuhan atawa han ék tapeuglah ngon Tuhan, maka nyan urusan geutanyoe maséng-maséng singoh ngon Allah Subhanahu wa Taala. Umi nyang meutuwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka seulama mantong inoe donya, siat sapo teuk tuboh mantong teuga, mantong ék neujak keunoe keudeh, nyawöng mantong na lam tuboh, tuboh mantong meugrak, taubatlah kepada Allah. Didik aneuk-aneuk.